Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 akan mempresentasikan materi yang berjudul Digital Issue and Crisis Communication. Kasus review negatif di Google Reviews pada coffee shop Manut. Pada presentasi ini, kami akan membahas bagaimana ulasan negatif di platform digital dapat berkembang menjadi sebuah krisis komunikasi, dampak yang ditimbulkan terhadap citra perusahaan, serta strategi yang dapat dilakukan untuk memulihkan kepercayaan konsumen. Pada tahap analisis situasi, kami mengamati data Google Reviews Coffee Shop Manut selama 3 bulan, yaitu Januari hingga Maret 2026. Pada Januari, seluruh ulasan berada pada rating 5 atau 100%. Hal ini menunjukkan bahwa tingkat kepuasan pelanggan sangat tinggi, sehingga kualitas produk maupun pelayanan dinilai sesuai dengan harapan konsumen. Namun pada Februari terjadi perubahan yang sangat drastis. Penurunan ekstrim ini mengindikasikan adanya suatu masalah serius yang berdampak pada pengalaman pelanggan, baik dari sisi pelayanan, kualitas produk, maupun faktor lainnya. Memasuki bulan Maret, kondisi mulai membaik. Sebagian besar ulasan kembali berada pada rating 5 sebesar 94%, sedangkan rating 1 hanya tersisa sekitar 5% dan rating 4 sebesar 1%. Hal ini menunjukkan bahwa pihak coffee shop kemungkinan telah melakukan langkah penanganan krisis sehingga kepercayaan pelanggan mulai pulih. Grafik ini memperlihatkan perubahan rating secara lebih jelas. Pada Januari, terlihat seluruh penilaian berada pada rating tertinggi. Kemudian pada Februari, terjadi penurunan yang sangat signifikan hingga seluruh ulasan berada pada rating terendah. Sedangkan pada Maret, terlihat adanya peningkatan kembali menuju rating 5, walaupun belum sepenuhnya pulih. Grafik ini menunjukkan bahwa upaya perbaikan dilakukan mulai memberikan hasil positif terhadap persepsi pelanggan. Setelah melihat perubahan data tersebut, kita dapat memahami bahwa review negatif bukan hanya sekedar komentar pelanggan, tetapi juga dapat berkembang menjadi krisis komunikasi apabila tidak segera ditangani. Berdasarkan hasil analisis, terdapat beberapa dampak yang muncul akibat krisis ini. Pertama, terjadi penurunan kepuasan konsumen secara drastis. Dari kondisi yang sebelumnya sangat baik menjadi didominasi pengalaman negatif. Kedua, persepsi publik terhadap brand ikut berubah. Review negatif yang tersebar di Google dapat dengan cepat mempengaruhi pandangan calon pelanggan. Ketiga, munculnya ulasan dengan rating 1 secara masif berpotensi menurunkan tingkat kepercayaan konsumen terhadap kualitas produk maupun pelayanan. Keempat, apabila krisis tidak segera ditangani, citra perusahaan dapat mengalami penurunan dalam jangka panjang. Dan yang terakhir, krisis ini juga berpotensi mengurangi jumlah pengunjung karena banyak calon pelanggan mempertimbangkan ulasan online sebelum memutuskan untuk datang. Sasaran strategi yang pertama itu adalah spesifik, mengurangi dominasi rating 1 yang mencapai 100% pada Februari dan masih 5% pada Maret, serta meningkatkan dan menjaga rating 5 94% agar kembali stabil seperti Januari 100%, melalui pembuatan konten informatif, persuasif, dan membangun kepercayaan pelanggan. Nah, yang kedua itu adalah measurable. Keberhasilan strategi diukur melalui penurunan rating 1 menjadi 2%, peningkatan rating 5 menjadi 97%, meningkatkan jumlah ulasan positif setelah distribusi konten, dan berkurangnya komentar atau feedback negatif di platform digital. Yang ketiga itu adalah achievable. Target dicapai dengan membuat dan menyebarkan konten secara konsisten, seperti konten edukasi, konten klarifikasi, konten testimoni pelanggan, dan konten interaktif. Yang keempat itu adalah relevan. Strategi ini relevan karena krisis dipicu oleh persepsi negatif pelanggan, serta diperlukan konten sebagai media komunikasi untuk memperbaiki citra, memberikan transparansi, dan membangun kembali kepercayaan audiens. Yang kelima itu adalah time bound. Strategi dijalankan selama 3 bulan, dari April sampai Juni 2026, dengan publikasi konten secara rutin dan evaluasi performa setiap bulan berdasarkan perubahan rating dan respon audiens. Target audiens. Yang pertama itu adalah demografis, Gen Z dan milenial dengan cakupan. Yang pertama itu ada usia milenial dan Gen Z, yang kedua adalah gender dan laki-laki dan perempuan, yang ketiga itu adalah pekerjaan, pelajar, mahasiswa, pekerja kantoran, dan freelance.
Dan yang keempat itu adalah lifestyle, aktif di media sosial, gemar nongkrong, dan mengikuti tren kopi atau lifestyle. Yang kedua itu adalah geografis. Nah, di sini tuh ada berdomisili di wilayah perkotaan seperti Bekasi, Jakarta, dan sekitarnya. Dan termasuk wisatawan lokal yang gemar mencoba tempat baru. Nah, yang ketiga itu adalah behavior atau perilaku. Aktif mengunjungi coffee shop untuk nongkrong, bekerja, atau meeting santai. Dan di sini adalah mengandalkan review pada Google Review sebelumnya mendatangi suatu tempat. Responsif terhadap konten digital, terutama yang bersifat visual, testimoni, dan rekomendasi. Nah, yang terakhir itu adalah cenderung mencoba tempat yang sedang viral atau banyak direkomendasi, memiliki potensi memberikan review positif atau negatif berdasarkan pengalaman. Yang terakhir, keempat itu adalah physiografis, mengutamakan pengalaman experience, bukan hanya rasa produk. Yang kedua itu adalah menyukai suasana cozy, nyaman, dan estetik. 3 itulah tertarik dengan tren lifestyle atau kopi kekinian. Yang terakhir adalah memiliki kebiasaan membagikan pengalaman di media sosial, Instagramable. Main key message. Rating turun bukan akhir. Ini cara Manut Kopi membangun kepercayaan kembali melalui respon dan perbaikan. Sub key message. Yang pertama itu adalah bijak menghadapi Google Review. Kedua, dengar, respon, dan perbaiki. Yang ketiga itu adalah review jujur, brand tumbuh. Yang keempat, feedback pelanggan menjadi dasar peningkatan kualitas. Taktik. Konten pertama itu adalah pengenalan kafe di Manut Kopi. Konten kedua, respon ulasan dan pengalaman positif pelanggan. Konten ketiga itu adalah rekomendasi spot work from cafe nyaman di Manut Kopi. Konten keempat, konten hiburan, tipe-tipe pelanggan di Manut Kopi. Konten kelima, proses penyajian kopi, standar produk, dan layanan Manut Kopi. Konten keenam, itu adalah edukasi bijak dalam memberikan penilaian di Google Review. Konten ketujuh, klarifikasi menanggapi isu yang beredar. Nah, di sini ada taktik Google Maps Review. Yang pertama itu adalah mobilisasi review positif dan pelanggan loyal. Yang kedua itu adalah target rating 5 mendominasi 97%. Nah, di sini ada program memberikan penilaian jujur di Google Review dan memberikan free produk dari Manut Kopi. Nah, selanjutnya di sini adalah edukasi tim dan pemilik. Yang pertama itu adalah sosialisasi standar pelayanan prima kepada seluruh staf. Yang kedua adalah phishing kampanye kepada pemilik Manut Kopi. Yang ketiga itu adalah pelatihan merespon review negatif secara profesional. Selanjutnya ada KPI atau evaluasi. Yang pertama ada potential reach. 7 konten yang dipublikasikan berhasil menjangkau 15.107 viewers. Total interaksi mencapai 1.211 engagement. Konten dengan performa tertinggi adalah konten 7 dengan 5.117 viewers dan 678 like. Berdasarkan grafik trace engagement, konten 7 memberikan kontribusi engagement terbesar 3,57%, menunjukkan efektivitas konten dalam menarik perhatian audiens. Seluruh konten menunjukkan kemampuan menjangkau audiens secara konsisten dengan kontribusi engagement yang tersebar pada setiap unggahan. Yang kedua ada sentimen. Mayoritas respon audiens menunjukkan sentimen positif, terlihat dari dominasi like dan minimnya respon negatif pada seluruh konten. Total 1039 like yang diperoleh dari 7 konten mengindikasikan tingkat apresiasi yang tinggi terhadap informasi yang disampaikan. Aktivitas audiens dalam memberikan 26 komentar dan 146 share menunjukkan keterlibatan aktif, baik dalam memberikan tanggapan maupun menyebarluaskan informasi. Data ulasan pada diagram batang juga memperlihatkan dominasi rating bintang 5 selama periode proyek dan setelah proyek. Pada Maret 2026 tercatat 78 ulasan bintang 5 dari total 83 ulasan. Sedangkan pada Juni 2026 seluruh 29 ulasan memperoleh rating bintang 5. Rendahnya jumlah rating
relatif bintang 1 dibandingkan rating positif menunjukkan bahwa program dan konten yang dipublikasikan diterima dengan baik oleh audiens. Selanjutnya, hasil analisis engagement konten 1 dan konten 2. Pada konten 1, video berhasil memperoleh 3.618 viewers atau sekitar 95,43% dari total engagement. Selain itu, konten ini mendapatkan 127 like, 12 komentar, dan 39 kali dibagikan. Hasil tersebut menunjukkan bahwa konten mampu menjangkau banyak audiens, namun interaksi aktif seperti komentar dan share masih relatif rendah sehingga perlu ditingkatkan melalui konten yang lebih interaktif dan adanya ajakan berinteraksi. Pada konten 2, video memperoleh 1.289 viewers atau sekitar 95,77% dari total engagement. Konten ini juga mendapatkan 46 like, 1 komentar, dan 10 kali dibagikan. Meskipun presentasi viewers yang sedikit lebih tinggi dibandingkan konten 1, jumlah komentar dan share masih tergolong rendah. Hal ini menunjukkan bahwa konten berhasil menarik perhatian pengguna, tetapi belum mampu mendorong audiens untuk berinteraksi secara lebih aktif. Selanjutnya, hasil analisis engagement konten 3 dan konten 4. Pada konten 3, video memperoleh sebanyak 1.412 viewers atau sekitar 94,7% dari total engagement. Selain itu, konten ini mendapatkan 51 like, 3 komentar, dan 25 kali dibagikan. Hasil tersebut menunjukkan bahwa jangkauan konten sudah cukup baik karena mampu menarik banyak penonton. Namun, tingkat interaksi berupa komentar dan share masih relatif rendah sehingga perlu adanya strategi yang lebih interaktif untuk meningkatkan partisipasi audiens. Pada konten 4, video memperoleh 1.061 viewers atau sekitar 94,14% dari total engagement. Konten ini juga mendapatkan 45 like, 1 komentar, dan 20 kali dibagikan. Dibandingkan metrik lainnya, jumlah viewers masih mendominasi, sedangkan komentar menjadi interaksi dengan persentase terendah. Hal ini menunjukkan bahwa konten telah berhasil menjangkau audiens. Namun, masih diperlukan pengembangan konten yang lebih menarik agar mampu meningkatkan interaksi pengguna. Kemudian pada hasil engagement konten yang kelima, video ini memperoleh sebanyak 669 viewers atau sekitar 90,4% dari total engagement. Selain itu, konten ini mendapatkan 55 likes, 7,4%, 3 komentar 0,4%, dan 16 kali dibagikan 2,15%. Dibandingkan konten sebelumnya, konten 5 memiliki persentase like dan share yang lebih tinggi. Hal ini menunjukkan bahwa meskipun jangkauan konten lebih rendah, audiens yang menonton cenderung lebih aktif memberikan respon terhadap konten. Selanjutnya, konten yang ke-6, video ini memperoleh 1.289 viewers atau sekitar 95,77% dari total engagement. Konten ini juga mendapatkan 46 likes, 3,42%, 1 komentar, 0,07%, dan 10 kali dibagikan 0,74%. Hasil ini menunjukkan bahwa konten 6 memiliki jangkauan yang cukup baik, namun tingkat interaksi pengguna masih didominasi oleh jumlah penonton. Komentar dan share yang relatif rendah menunjukkan bahwa konten masih perlu dikembangkan agar mampu mendorong audiens untuk berinteraksi lebih aktif. Selanjutnya pada konten terakhir, pada konten 7 ini video memperoleh 5.117 viewers atau sekitar 87,85% dari total engagement. Selain itu, konten ini mendapatkan 678 likes, 11,64%, 4 komentar 0,07%, dan 29 kali dibagikan 0,45%. Dibandingkan dengan konten sebelumnya, konten 7 menjadi konten dengan jumlah viewers dan likes tertinggi. Hal ini menunjukkan bahwa konten mampu menarik perhatian audiens secara lebih efektif, sehingga menghasilkan tingkat interaksi yang lebih tinggi, terutama pada metrik like. Berdasarkan analisis 7 konten yang telah dipublikasikan, seluruh konten berhasil menjangkau audiens dengan baik, yang ditunjukkan oleh dominasi jumlah viewers pada setiap unggahan. Namun, tingkat interaksi seperti komentar dan share masih relatif rendah. Di sisi lain, konten 7 menunjukkan performa terbaik dengan jumlah viewers dan likes tertinggi, sehingga dapat disimpulkan bahwa konten yang lebih menarik dan relevan mampu meningkatkan engagement
audiens secara lebih optimal. Pada slide selanjutnya, hasil analisis data review Google. Grafik ini menunjukkan perkembangan review Google Manut Copy dari Januari hingga Juni 2026. Mayoritas ulasan didominasi oleh rating bintang 5 yang menunjukkan tingkat kepuasan pelanggan cukup tinggi. Meskipun masih terdapat beberapa rating bintang 4 dan bintang 1, jumlah ini relatif sedikit sehingga secara keseluruhan citra Manut Copy di Google tergolong sangat baik. Dan bisa dilihat dari sini gambar-gambar ada beberapa dari akun-akun yang mengulas dengan baik. Anggaran dalam proyek kami mulai dari prakegiatan dan pelaksanaan, yaitu pertama penyusunan dan cetak proposal, kebutuhan Canva Pro, total Rp40.000. Kedua transportasi, kebutuhan bahan bakar, total Rp280.000. Ketiga, biaya produksi konten, kebutuhan editing CapCut konten, total Rp100.000. Keempat, transportasi lapangan, kebutuhan operasional, total Rp100.000. Kelima, penyusunan laporan, kebutuhan Canva Pro, total Rp40.000. Jadi total anggaran kami yaitu Rp560.000. Lini masa dalam proyek kami, pada bulan Maret 2026, kami telah melaksanakan formasi tim dan media sosial, finalisasi judul dan target objek, survei dan diskusi eksklusif dengan Kopi Manut, dan juga analisis masalah Google Review dan perencanaan strategi konten digital. Lalu pada bulan April 2026, kami telah melaksanakan kerja kelompok dan analisis tren rating Google Review, penyusunan anggaran PR, dan strategi kemitraan atau budgeting. Dan juga produksi video presentasi kreatif. Selanjutnya pada bulan Mei 2026, kami melaksanakan pembukaan platform dan penentuan identitas tim, lalu perencanaan konten dan pembagian job desk kelompok. Lalu koordinasi program GIF dan turun lapangan tahap 1. Dan juga produksi konten tahap 2 dan evaluasi respon. Lini masa pada bulan Juni 2026, yaitu pembuatan dokumen konten dan penyesuaian taktik, validasi data operasional kafe dan produksi konten, dan juga optimalisasi taktik dan finalisasi konten utama. Lalu pada bulan Juli 2026, yaitu data collection, capture, testimoni, dan statistik engagement. Lalu penyusunan LPJ, finalisasi dokumen laporan pertanggungjawaban, dan juga presentasi kelas melalui digital dengan paparan hasil pemulihan reputasi brand Manut Coffee. Kesimpulan dari laporan kami yaitu krisis review negatif yang dialami Coffee Shop Manut telah berhasil kami tangani melalui strategi komunikasi digital selama 3 bulan terakhir, melalui konten edukasi, testimoni, klarifikasi isu, dan optimalisasi Google Review, membuat kepercayaan pelanggan kembali meningkat. Hal ini terlihat dari dominasi rating positif, yaitu total 15.107 viewers, 1.211 engagement, serta mayoritas respon audiens yang bersifat positif. Dengan demikian, strategi yang dijalankan efektif dalam memulihkan reputasi dan membangun kembali citra positif Coffee Shop Manut di mata publik. Melalui strategi komunikasi digital yang terencana, transparan, dan berorientasi pada pelanggan, Coffee Shop Manut berhasil memulihkan kepercayaan audiens, meningkatkan sentimen positif, serta memperkuat kembali reputasi brand setelah terjadinya krisis review negatif di Google Review. Sekian presentasi dari kami, kelompok 1, dan berikut kami lampirkan nama-nama anggota kelompok kami.
Terima kasih atas perhatiannya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.